tano sa kabaloy niyan a poso, qalban shakiran, poso a di manalamat ko Allahu Ta'ala, oway, a giyanan so di tano di kimpitiyarai ko Allahu Ta'ala, sa di tano di kapamimikirana sii ko kiyadarapatan o Allah. Da salakaw sa giyangkaya first lecturer tano, si Al-Alim Manaf Abu Hafs, Pamir Saripada, falyatafaddal siyadatuhu mashkura. May kanon ko ano? May kanon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين الطيبين وعلى صحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، إخواني وأخواتي، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي السلام، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Oriyan o kiyabantoga tano ko Allah, so kiyasalawati tano ko Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pangnin tano ko Allah a giyangkoto a maana a salam a kalilintad, rahmah, manga limo, ago kambarakat, kandakl o manga pipiya a kagimbalian tano o Allah. Sii sangkai a doniya na sambi sa akhirat. Oriyan iyan na pnalamatan akn a giyangkaya riyad na si Panoro, Panoro sa Malaya, sa giyangkaya kon, paad niyan sa Islamic seminar. Akn o balang na kowan, aya maana niyan na manga lalo kami. Na program iyan ko lagi iyan. Asli iyan, opama ko langon manga lalo kami. Apiya di, opama na apiya di siran langon. Ogaid na opama kami rami. Ambadi siran mambo sa program a lagid aya Islamic seminar. Na so orang o na miyakalala, kamoa niyan na mapiya ko apa ini. Ikadowa, na pnalamatan akn a giyangkaya wata akn a ustad sa kiyaimbitan iyan rakn. Aya maana niyan na kapakapikira rakn imanto. O skano a manga gobir ami, manga wata ami a domirpa imanto, na pnalamatan iyan skano. Aya sabap iyan na opama ka da kano darpa, na da ba kna kowan, Islamic seminar. So giyoto. Giyangkaya kowan, antonaa ba iyan na pakiwataan akn. Imanto na pagkagoso, giyangkaya na pakiwataan o Ramadan. Olan-olan a mbarakat. Na giyangkoto a kiyasagad tano o Ramadan, na kna o ba aya bo a kowan, aya maana niyan na kiyabgan tano sa kowan, focus, attention, lagid oto a opama na kala a miyakaroni tano a balas, insha Allah. Ka adn a madadalm roo a pinakaimportante a lesson. Aya madadalm sii sa giyangkoto a kapamowasa ko Ramadan a pinakaimportante a lesson na andamanaya i kambaloy o manga taw, A malkin ko Allah a mananggila sa dosa. Giyanan i pinakaimportante o Islam. Minsan o palaya makamemorize sa katharo o Allah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kay miyamaratiyaya, na inipaliyogat rkano so kapamowasa. Sa lagid o kinipaliyogat on ko miyangaoona niyo, la'allakum tattaqun, ka an kano gori a manga taw a maalk ko Allah a mananggila sa dosa. Langon o simba i sogo rktano o Allah. Malagid o sambayang, odi na zakat, odi na powasa, odi na hajj. Na aya malilal maraw a Islam na giyangkoto a kanggolawla o manga mu'min a maalk ko Allah a mananggila sa dosa. So pn so salakaw a manga simba. Aloy sa manga, aloy sa manga. Na langolangon oto na aya hikmah on. Aya mapapadalm on a onganan, ogaid na lesson, ndaowan, na an mbaloy so manga taw a maalk ko Allah. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hay manga manosiya, na simbaa niyo so Kadnan iyo a aya rkano miyadn, na go aya miyadn ko miyangaoona niyo. La'allakum tattaqun, ka an kano mbaloy a manga taw a maalk ko Allah, mananggila sa dosa. Giyanan. Langon o manga simba na aya mapapadalm on a onganan na an mbaloy so manga taw a maalk ko Allah. Ngkaino, na aya sktano, na aya risala tano, aya message tano sa giyangkaya a Nabi tano o Allah, o oriyan o kasimba sii ko Allah, na pnggalbkn tano so kamapiyaan o manga manosiya. Bal lagid o manga Muslim, antaa ka di manga Muslim. Na igira so taw na mimbaloy a maalk ko Allah, na mala a bini, aya maana niyan na mala a tiyompiyan sii ko manga taw. Igira a mananggila sa dosa. Ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Hay miyamaratiyaya, roko kano na go sojod kano, go simba niyo so Kadnan iyo. Waf'alul khaira, na go galbka niyo so kamapiya ko manga taw. Galbka niyo so kamapiya niyo. La'allakum tuflihun, ka an kano ma-success, an kano tagompiya, an kano pagontong. Na aya tanggaln ko, aya maana niyan na so oriyan o kasimba tano ko Allah, na aya message tano ko kiyadn rktano o Allah, oriyan o kasimba on, na pnggalbkn tano so kamapiya o manga manosiya. Na giyanan imanto i problema tano. Miyadakdakl a baratapas a simba. Pkasima tano. Miyadakdakl a pkasima tano a baratapas a simba. Da a pagis niyan a paralo, na da pn a pagis niyan a sonat. Ogaid na marata a relasyon iyan ko lagid iyan a manosiya. Na ano ba giyanan i Muslim? Amal i simba na marata a relasyon iyan sii ko aya maana niyan na lagid iyan a manosiya. Aya niman, opama ka skano na maitay rktano so tito a bongkal. Tito a aya maana niyan na bongkal o Islam. Paparangan o Islam. Na mataan o Allah a di rktano dn a makrisiyan a Islam kiran. Madakl a Islam kiran, ko ilay angko. Ngkaino, imanto na miyadito siran sa giyangkaya a koliran, Biblia iran. Kiyarindg siran a miyakadakdakl a klasi niyan, na miyakadakdakl a tradisyon iyan. Di niyan manggopakan na so sa religion. Na so Qur'an tano na apiya so satiman a literal a da madir. Miyakaisa na miyapitharo ko ano, official a piyakalaosan i city. Sii sa Marawi City, sii sa Marawi City. Na miyakapag-istorya kami. Aya tig iyan man aya mbidaan o Biblia mi sa Christianity ago so Quran iyo sa manga Muslim. Na so tig iyan so Biblia mi na miyakadakdakl i klasi, miyakadakdakl i edisyon. Na so tig iyan so kitab iyo a Quran na da dn maali. Zaman ko. Ogaid na aya titho a makaalan kiran o iran kapag-Islam na so kaparangayan a giyangkai a tribo ran, tribo Muslim sa Pilipinas. Pati no ron. Ilay so paparangayan na aya maana niyan na pakakombira nga so ingd. Na mas mala tano so ingd iran a di so ingd tano. Na ilay angka so aya maana niyan na manga masjid tano, na compare ngka ko manga simbahan iran. A mas respeto, mas kapiyatan iran sa simbahan iran. Aya so masjid tano. Masjid tano na makasold tano, a mibaloy a aya maana niyan na maritis a sold. Oway, barang-barang na aya maana niyan di biskadar so sold. Na imanto pn, ha? Kadi o, ina kadi na rai. Kaya na magirogam. Imanto pn a manga masjid tano na miyakadakdakl a simbahan. Asi ko dn sa manga doi. Di niyo ko si mama bai. Kami po kasi mo. Adn a miyakapipiya ko a masjid sa Commonwealth City. Adi ko kami mbali ron a tanto niyan a pipiya. Katawan iyo ba i kapaya ko ano, pati masjid ko na kapaya ng mga panganay niyo. Ako ano, si Taga Toka. Taga apa na? Toka apa na? Si Mamengkal Taha, o. Ano yun? O. Katawan niyo, o, nasa ini sa kuwan. Sa kuwan, na ini na Jinjan. Kuwan. Isa pa na, North Cotabato ini, na, so wala niyan, no, na risiya ko nga. Na, pero niya, o, di makasubiya. Anya, sudah ko, na niya, o, mako niya, mga tawa, di niya, di, Subhanallah. Macam ano niya kaya mo kasi na, di, no, Islam na lagi. Ha? Lagi di Islam na macam apa? Di ko niyan matalima a kowan, pamana agama ko di kowan. Agama di giya manga taw. Lagi matagtaro lang. Aya maana niyan na aya makaalan ko manga Kristiyan sa di ran kapag-Islam na giyangkaya paparangayan sa doniya. So manga Islam na aya kiyalangkap iyan sa doniya. Na ano ba katilowa? Giyanan a miyamarowa sa istorya, a tig iran a aya kiyalangkap o Islam sa doniya, na katilowa na di na bnar. Na wala na pagpapatya sa mga ko eh. Ha? Sa mga kowan, opportunity a nagkaroon. Adn a ipagtugam sa mga ini a mga eskwela na ribat. Ha? William Ball. Ini terong na aya ko na miyaka-discover sa Pilipinas na si Ferdinand Magellan. Ini mismo sa libro. Ito na miyaka-discover na si Sir Taklong. Asya niyan, miyaka-introduce sa Pilipinas, kaya man niyan na ambil na tao. Sir Taklong. Siya niyan miyaka, kaya man niyan, miyaka-tigo man. Miyaka-discover sa Pilipinas. Na, ikadowa, ba niyo pala teacher siya? O, ikadowa, miyada na pamanawa, di mapiya, ay, na, dapat siya ako. Ay, ko siya, na, sa secretary sa ako. O. Ilay na pamanawa, pamana, dari mo malilibad na ako. Lagi nga na ako na, ikapilip kita sa ako na, pamana ako na, ikot yun na ako, masok ko. Independence Day? Ha? June 12. Oway. Ay, man na Independence Day. Siya ko, June, no? June, no? June, no? Oway. June 12. Oway. Oway. Ati so manga Kristiyan a miyag-Islam na miyakakowa siran sa, miyakomin siran sa. Ino sa manga Muslim na ino ito. Agi a Mindanao na da dn anan ma-colonize, da dn anan matago a manga niyan a manga Spaniards, manga Amerikano, manga Hapon. Ino kano pd a celebrate? Ha? Pamana siya kira niyan niyan, pamana niyan, pamana niyan, pamana niyan. Sa aya maana na lagid o pamana, lagid o ba, lagid o ba, lagid o ba. Sa lagid o ba. Aya maana niyan na lagid o kiyan o sa makaipandang. Ba di so manga loks a manga inirag iran so manga rogo iran. Ha? Miyangato siran a manga Espanyol. Skaniyan na mismo a loks a miyakatawan a so kotak i mbay niyan. Ko isa, na, di wara, pagatan a bola sa bola na siya. Na miyakala a kotak. Na aya di ko na so loks ami a si Kodara. Sultan Kodara. Aya di ko ta. Na inanto niyan so manga Espanyol. Da a madakl a manga timbag iyan, na dowa timbag iyan a kowan, na timbag na dowa kowan. Dowa antonaa i perdang. Aya maana oto, aya maana niyan na so manga loks tano na inosar iran, inggas iran so binoma iran. Na go so tamok iran sa kiyadipisa iran sii ko. Ogaid na, aya, jadi a masowa tano na aya maana a pakandiyoke tano sii ko. Kasi matang ko a, pamana, sowa-sowa, na aya tano ko so. Giyanan. Giyoto i sii ko a, aya maana isa o manga ulama sii sa Yaman, a sii ki Abdul Majid Az-Zandani. A tig iyan a aya mbidaan o manga Muslim ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahabat sa masa imanto. Giya manga Muslim imanto na aya tig iyan a bidaan iyan na sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyoto a kiyapakapag-Islam iran na miyogit sa ilmo. Miyogit sa ilmo. Pamakowan a right process a kiyapakawit iyan, miyapangko iran. A pakaoma so Jibril, na ipangndao iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so iman al-Islam. Ipangndao iyan so paratiyaya ko Islam. Na ipangndao man o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko manga sahabat so Islam. Sktano na kagiya oto ka we are born Muslim. Ha? Inimbowat tano, aya maana niyan na manga Muslim. Ama tano, ina tano na Muslim. Ogaid na aya kadaklan, aya kadaklan, da mapromote, da ma-develop a kapakabaloy niyan a Muslim. Aya bo kiyasanaan iyan na giyoto a ina iyan na Muslim, aba iyan na Muslim, birth certificate iyan na Islam. Aya maana na giyoto i kiyasanaan iyan. Na sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ago so masa o manga sahabat na mbida. Ka siran i pangndao ko Islam. Na ngayon, ba mbida, aya maana niyan na giyoto a kiyapremisi kiran o Allah, ago so kiyapremisi kiran. Opama mambo ka masonod tano a giyoto a aya maana na tito a kababaloy tano a manga Muslim. Giyoto a tito, aya maana niyan na ndao ko Islam. Antonaa oto i kowan? Aya maana niyan na kowan? Promise o Allah sii ko manga mu'min. Na paganay ron na tig iyan a sii ko manga kapantag o individual, o isa katawan. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Sadn sa taw a nggalbk sa mapiya, lagid o mama a taw a babay. A skaniyan na mapaparatiyaya. O. Skaniyan na mapaparatiyaya, mu'min. Na sigurado, tig o Allah, a pagoyagn ami dn sa kaoyag iyan a mapiya. Na, pati man so ginawa tano, man, sisii rktano man. Sisii rktano man, na kaoyag iyan a mapiya. Promise o Allah sii ko mu'min. Na oda kita manan na kaya na ako. Maribiyot tano so kababaloy tano a mu'min. Maribiyot tano so kababaloy tano a mu'min. Sii ko mantag o makapantag o promise o Allah ko kapagineg. Na aya pitharo o Allah na tig iyan a, "Law anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard." Opama ka so manga taw sii ko manga ingd na maratiyaya siran, na go mananggila siran sa dosa, na sigurado, tig o Allah, a palkaan ami kiran so manga barakat, manga limo a pakapoon sa korong, na go pakapoon sa langit. Pakapoon sa langit, na go pakapoon sa lopa. Giyanan i promise o Allah sii ko manga mu'min. Ino manga limo, ilay tano giyanan. Akal an rktano a giyanan opama na barakat a pakapoon sa langit, na go pakapoon sa lopa. O ba di kinainggan so ingd tano, di makatawag tano na i-compare sii ko manga ingd a sawang. Na mas marata so ingd iran, na mas di iran di kanggoda so aya maana niyan na inipikir o Allah a kowan. Limo ka lagid o manga lopa. Anda ka miyakasimasada. Ba di lagid o manga miyakapiyapiya o lopa sa Lanao. Na ilay angkai a manga lopa sa Lanao, lagid sa pasa kaya, misi sa kaya lopa. Na ilay angkai a manga lopa na manga lopa. Na giyangkaya ipiyangkama sa giyangkai. Na langon o pera na kambonan. Pemuraan sa kowan, nanas. A karoma a nanas a topik. Kowan. Maana niyan na misisiringan a kowan. Kowan na iso. Pemuraan sa manga kopaya. Sambi pon so kowan. Anya kali a kowan sa masiyar. Giyangkoto a sii di ro, ika kowan na, jumlah insan a makapopono sa kowan. Na giyangkoto a sii di ro, na giyangkoto a sii sa lebo sa timan. Na miyagay ko siya ng 35. 35. Aga iyan. Pemuraan sa aya maana niyan na manga kowan, manga sewar iyan, manga kabo. Na so di iran maosa ko manga lopa iyan, na di iran masabi. Na sakatano. Inibiyar kita o Allah manga limo. Apiya giyangkai a ranaw tano a kaino tano a aya limo. Inibiyar o Allah o manga taw. Na kaino tano sa doniya. Matag na kaino tano sa doniya, inibiyar kita o Allah. Aya mala a manga limo na manga taw. Matag tano ko manga kowan, manga kowan. Manga customer a giyangkai a saroang. Kasi iran i manga kowan, ito nga lawan a manga kowan. So inibiyar kita o Allah a limo a giyangkai a sa doniya. Giyangkai a climate tano. Na katawan tano a kowan tano sa Iligan, sa kowan, sa Davao, sa kowan, Cagayan, giyangkai a tangkad a insan, na katawan tano a kowan. Bida iyan o kapiya o climate tano. Adn a miyakasoy sii a mala a ulama taga Kuwait. Sii a giyangkai a Ahmad Al-Qattan. Miyakasoy sii sa aya maana niyan na Marawi City. Ka miyakapiya sii sa kowan. Isa ko manga rantang. Sa Marawi Kuwait. Na miyakapiya sii sa gana sii. Na pd sa miyatharo iyan a mapakataro iyan. Giya tig iyan a Southern Philippines, ipmbinyan a ingd. Na Jannatullah fil ard. Giya tig iyan a sorga o Allah ko liyawaw. Sorga o Allah ko liyawaw. Giya tig iyan a kapiya aya maana na climate o ingd. Ino giyangkai a ingd na alaga tano piyapiya. Piyapiya tano. Giginawai tano piyapiya. Pagpagariya tano. Agi niyan isa i madar kitano. Isa a madar kitano na giyangkai a. So sabot na kna o mabagr so kapapagariya. Kna o mabagr so kagiginawai ka. Miyakaito ko, aya maana niyan na miyatipd a giyangkoto a kowan. Relasyon iran a giyangkoto iyan. Giyangkoto a katharo iyan a so 1000 a ranaw na piyatay o tadman sa miyakaisa-isa na giyangkoto na koleksyon a tadman. Ito mapiya. Pamana 1000 mapiya miyakaito. Na iniigra kaya na satiman, satiman. Na piyatay iyan. 1000 a ranaw na piyatay o tadman sa miyakaisa-isa. Kaya na nakoleksyon a tadman. Aya katharo o Nabi na so tig iyan so pagari ngka na maapin ka. Boi ngka sa olo. Pakaisiyos ka. Taman sa maka 70 makaisiyos. Giyanan so Islam. So Islam na dowa-dowa i pagilid. Dowa-dowa i pagilid ko aya maana niyan na agama Islam. O kapakapagariya. Pagariya ron na al-iman wal amal. Paratiyaya a rk sa galbk. Ay so paratiyaya a rk sa galbk na, kna o di bo paratiyaya. Di ron makapanggalbk. Paratiyaya a rk sa galbk. Ka opama ka paratiyaya bo da galbk on, na kna o di bo paratiyaya. Ka so Iblis na piyaratiyaya niyan so Allah. Na piyaratiyaya niyan so alongan a maori. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Pitharo o Iblis a, hay Kadnan, o, tiyabi so Allah, hay Kadnan. O, sa piyaratiyaya niyan so Allah. Fa anzirni ila yawmi yub'athun, na pakanayaw ako ngka sa sii ko gawii a kapagoyaga kiran. Aya maana sii ko alongan a maori. Aya miyasabot roo na piyaratiyaya niyan so Allah, na piyaratiyaya niyan so alongan a maori. Ogaid na antonaa si Iblis? Illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. So Iblis na somiyangka. Sii ko Allah, ino iran o Allah na somiyangka. Na mimaratabat. Na sabap sa giyangkoto a da niyan kanggalbka ko inismbag o Allah, a rinibiyos iyan, kinigig iyan. Wa kana minal kafirin, na miyapd ko manga kafir. Giyanan so iman. A kailangan aya maana niyan mirarat so galbk. Na giyangkoto a ptharoon tano a kowan, aya maana niyan na ikadowa, ipagilko o agama na kapapagariya. Kami ginawa ini. Sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya paganay a prajadiyan o kiyapakaoma niyan sii sa Madinah, a tomiran sii ko sa Makkah. Na mimbalay sa masgit, na iraran iyan so kapapagariya. Oman i sakataw a Muhajiri, na piyakapagariya na sakataw a Ansari. Salakaw ko di na maana niyan na kalilid iran, pagariya so manga mu'min. Innamal mu'minuna ikhwa, fa aslihu bayna akhawaykum. Aya bo a titho a manga mu'min na magariya. Odi na aya bo a titho a magariya na manga mu'min. Na ompiya ini so aya maana niyan na relasyon iyo so manga pagari niyo. Na liyo pn, na piyakapagariya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so manga taw ko sa Makkah, ago so manga taw a maana a katalingoma sa Madinah. Aya niyan ipagariya ko agama. Na oto di niyan pilitan o agama rata ba. Na aya bo mapasang, aya bo matay ma kowan, aya bo korek. Pilitan o sa kowan, kapepawala sa kowan. Social media. Aya bo mapasang ko isa na aya bo korek. Na bo di pagariya. Aya di pagariya na giyangkoto a bo. Iman, paratiyaya ko pagariya, na bo iman na kapepagariya. Ago so kapepagariya ko man isa sa pagariya. Giyanan. So giyoto. Giya kowan, giyangkoto a so kiyalangkap o Islam sa doniya, a kna o ba sii minisabap ko manga katibawa. Adn a mala a ulama a Egyptian, sii aken na Muhammad Qutb. Si Muhammad Qutb. Aya professor anan sa Ummul Qura. O sii sa giyangkoto a sii sa Qatar. Antonaa i katharo iyan? Iyan a al-hurubu la taftahul qulub, walakin taftahul bilad. So tig iyan so manga katibawa na di niyan kataban so manga poso. Ogaid na aya pkataban iyan na so manga ingd. Na bnar iyan? So tig iyan so manga katibawa na di niyan kataban so manga poso. Ogaid na aya pkataban iyan na so manga ingd. Giyangkoto a manga katibawa a miyaadn ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a so kiyaadnan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na manga 25, 26 a kiyaadnan iyan. Na go so manga katibawa ko oriyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sii ko masa o manga khulafa ar-rashidin. Na palapalaya niyo na kna o ba aya pkataban na so manga poso, aya pkataban na manga ingd. Angkaino? Na kagiya so Islam na kailangan a skaniyan i mbaloy a so piyapaya. Kailangan na so Islam na skaniyan i mbaloy a pinakamabagr a state, pinakamabagr a maana niyan na kanggobyerno sa doniya. Kagiya so kowan. Manga taw na kna o ba paratiyaya sa manga kowan a kowan. Na o ba paratiyaya. Na aya kapakasomod iyan na igira manga taw a mabagr so authority. Amin mo gusto lako. Na maga so maga, aya maana niyan na miyangolawla. Lagid o masa o Umar ibn Khattab. Sii ko masa o Umar ibn Khattab, na sakataw a Kristiyan a mangoda. Sii sa Misir, sa Egypt. Na mirisim siran a so kataw a gobernor a Muslim sa Egypt, a asay ko Umar, a si Amr ibn al-Khattab, Amr ibn al-As, Amr ibn al-As. Aya kapapantagan a khalifa na si Umar ibn al-Khattab. Skaniyan o ba president. Over president. Wala mo manga pipipedang na manga ino. Na aya niyan asay na si Amr ibn al-As. Na giyangkoto a wata i Amr ibn al-As na mirisim siran a so wata o Kristiyan. Na tiyagoan so wata o Amr ibn al-As. Na so kiyatagoan on na mitharo a giyangkoto a mangoda a Kristiyan na tig iyan a imanto a tig iyan na tiyagoan a tig iyan so wata o Amr ibn al-As. Liyakadn o wata o Amr ibn al-As na siyambal iyan, kiyanan iyan a lima. Kino pamatiya na tiyaban ka so wata o manga pipiya taw. Tiyaban ka so wata o manga pipiya taw. So kiyanan iyan sa lima na antonaa i siyoba ki mutaman ko Kristiyan. Somiyong ko Umar ibn Khattab sa Madinah. So minireport iyan a giyangkoto a wata o Amr ibn al-As. Na so kiyaresibo o Umar ibn al-Khattab sa giyangkoto a report a giyangkoto a wata a Kristiyan. Aya so manga kowan, giya na kayo, ha? Na anda na manga Kristiyan. Na so kiyapakasold sa Islam na da siran, aya maana, da bo a miran ka, da siran pipir sa manga Muslim. Da, kalomiran so kalomiran. Kalomiran so kalomiran, kapag so kalomiran. Giyoto. Aya niyan di mbalola so Umar ibn al-Khattab, na pisoratan iyan so Amr ibn al-As. Tig iyan a tig iyan ki Umar a miyasorat so Umar a Madinah. Na pangonotan so wata ka. Na so kiyaresibo o, aya maana niyan na Amr ibn al-As na magaan so magaan na miyangaroon siran sa Madinah, ka aya o da pkaroon da sa mabagr so authority o manga dato. Na so kiyapakaoma sa Madinah na tiyalowan o Umar ibn al-Khattab a giyangkoto a wata a Kristiyan. Tig iyan a imanto a tig iyan na saopin ka so wata o manga pipiya taw. Dowa kiyapakadapan sa giyangkoto, aya maana niyan na kowan. Wata o Amr ibn al-As. Pakay iyan na kiyasaopan, ikadowa na aya maana niyan na niyan. Lagid iyan panola sa manga kiyatoron sa aya maana niyan na saopin ka so wata o manga pipiya taw. Na giyanan so Islam. So kiyanogon o, aya maana niyan na barang-barang a manga ingd sa giyangkoto a kongkol o Umar. Na miyamag-Islam siran. Aya di inipag-Islam ko niyan manga taw na so parang aya manga Muslim so kongkol iran. Giyoto i inipag-Islam. Kna o ba iran inipag-Islam lagid o manga kafir a manga giyoto. A so parang aya Islam, so kongkol o Islam na aya maana niyan na iran inipag-Islam. Isa ko mandadat so Umar bin Khattab na siyabida niyan a sakataw a loks a ginawa niyan. Tig o Umar, inisiyang ko ginawa niyan, tig iyan a ba ska, tig iyan, so kowan, Yahudi. Tig iyan a mama o sa Yahudi. Na piyakaonot o Umar sa Baitul Mal, na piyakisenggiyan iyan sa alawan. Yahudi na piyakisenggiyan sa alawan. Iyan i maana a piyag-Islam. Piyakisenggiyan sa alawan. So Uthman ibn Affan, na sii ko masa a miyatitiyada o rangkat, pamana, visual o nalaw na, pamana, kowan. El Niño, El Niño. O, miyatitiyada o rangkat. Na kiyargn iyan so manga taw sa Madinah sa kawiyagan. So Uthman ibn Affan, na skaniyan na mala a padagang. Na miyakaoma so onta niyan, a aya kadakl o manga onta niyan na 1,000. A roo anan sa manga grocery items. Para sa kawiyagan, para sa tolang. Inalaw o manga padagang sa Madinah. Tig iran a giyangkaya kowan, iniyomalingan anan, pakalaban na misa sa salay a dirham na pakalaban na misa sa salay a dirham. Maana taw. Tig iran a aya pakalaban na sobra san. Na tig iran a kowan, so salay a dirham na dowa a dirham. Salay a dirham. Tig iran a aya pn a sobra san, pakalaban na kowan sa salay a dirham. Tig iran a kowan, pakalaban na misa sa tlo lad o salay a dirham. Tig iran a aya pn a sobra san. Tig iran a pat lad a pakilaban iyan rka. Tig iran a aya pn a sobra san. Tig iran a lima lad a pakilaban iyan rka o salay a dirham. Tig iran a aya pn a sobra san. Tig o manga padagang a lila kataw niyan, kataw niyan, padagang sa Madinah. Oway na man sobra i. Siyogo mi sa giyangkaya manga ligangan. Tig iran a aya tig iran a pakalaban akn sa sobra san na so Allah, "Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha." Sa taw a aya maana na mitalingoma niyan sa timan a mapiya, na da pn o Allah 10. Pakalaban ako niyan tig iyan 10. Imanto tig iyan a pakidsasiyaan ako o Allah, pakidsasiyaan. lagid sa siya na manga A giyangkaya, roo na giyangkaya manga onta ko sa di budiman. Na aya maana na palapalaya ko kano di sii ko Allah. Langon a karoma sa Madinah. Na aya ba siyo. Ogiya niyan magolawla. Ogiya niyan magolawla, mata-mata niyan miyaro sa manga Kristiyano. Ay, pag-Islam ka, may kalibatan na rin yung mataan na Islam siya. Ay, may lera na niyan kaya sa ako. Isa lang ang kanya. Ha? Adn a, wa, bukun niya kaya si Maka. Ha? Wa, na may lera niyan, may lera niyan, kaya sa ito. Niyan, kaya ko sumpa, di sa imo. Ha? Ay, kung ko kaya sa ko. Wala ko na mga tao ay. Wala ko na may kaya ka pasok lagi ang Ramadan. Ini ang awan. Iya alam na sa gini, alam na ako, ano? Para mapiya ka pa ako mga mutalaw sa mga ka. Ako ay believe sila. Hindi mo na nang buwan. Masa alon ako. Si Marina Biyan. Ako, sige, mga maswagi na mga ako. Na di ko mipikir mga pala-pala na ako. Ini yung pala, protika niya sa ginong kamanawa, tayo na wala, mga kuya na wala. Kaya man ang nagwakong kanyang to. Imo ba niya sa bida, kasi na siya tama din suwata. Kapag ini ako, manan ako. Inalangan ka ako, niya ka dala ka sa niya. Ay lang, ay lang, maputo. Ay, alam yan. Na, bali ko mga tao ko na mga Mranaw ko mga mag-ininom, mga Muslim, ini adalah mga Kristiyan, ako si mga Kristiyan, na tiga na ito, siya rin, sa ito, eh. Ini, siya adalah mga tao, eh. Alam ito, eh. Kailangan tano so kaman. Opama ka pagalina tano so matag kano, na ana proses a pitharo o Allah. Sa bukitan tano. Inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mataan a so Allah na di niyan pagalin na giyangkoto a manga taw. Taman na di siran pthagokiya. Di pthagokiya so manga taw. Taman sa di iran alin so manga parangay iran. Taman sa di iran alin so manga ginawa iran. Ana niyan so Allah, maana niyan ko di na masona. Aya maana niyan na pitikan, na kagokitan anan. Na mokitan o Allah, insha Allah na ako. Aya resulta niyan na so mapiya. Opama o kita ron magokit. Ano, magolawla. Ay, ito o Allah, aya maana niyan na kapthagokiya niyan. Na makapiya so parangay o manga taw. Ito magolawla na ito piya so. Ini mana mata sa kataw. Abara singgol bay. Dapat bis niyan a manga salatul qiyam. O manga niyan si miyasalat tahajjud. Mapasang i kapanambiyan sa manga, mapasang i kapamodal sa manga. Na miyaaloy iran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siya na, hiya fin nar. Skaniyan na sii ko naraka. Ana niyan sa siran. Ino ka sii ko naraka? Lagi, da dn a ayat. Di dn pakaayat so siringan iyan, maparatiyaya ka pag-iso siringan. Na sktano na, so ko si mata na, ang pangago, pamana, lungay sa kini, ay, kanalubas ang isip. Ha? Wala sambiyan. Wala sambiyan, kaya, kaya buka. Daan na awan. Sisigawa ka niyan. Dugo niyan ka mga dugo, niyan ka sisigawa. Ay, di ko na sinaka. Agi ano buka iyan, na, na buka sa. Isi ang bagay niyan. Kung malaki di siya, wala ginto. Ha? Di pa man, niyan di mo sa miyasolan, na uli niyan ang tagiya pa mo dyan miyasolan. Na iya tiya pa yan na maratawa sa mga kabuka. Ako na sa sinaka. Ay, ila pala ka rin kanyang gulong. Ha? Atawa ko, atawa ko ng gulong. Na ito siya rin. Ini ko na sinaka. Ano ako, ano? Kagiya giyoto na aya maana, manga Muslim a, aya kiyapakapag-Islam iran na giyoto a pitharo tano aya maana, born Muslim. Kna ba niyan ko isa dito rasis. A miyapakadar so Islam. Inipangdog so Islam. Kna ba niyan ko. Giyanan i masowa i mabang iyan ako. Bontal a ka-Islam iyan rktano. Giyoto i opama na giya aya, lagid iyo, wata iyo, iya si Manoro, iya manga saling gobay, iya man. Pnanamatan tano. Pnanamatan tano. Kagiya, lagid iya programa aya maana niyan, na isa ka bo na kapag-educate tano sii ko Islam. Na da lagid iyan pinakamapiya o kowan program. Mas oman iyan di sabot tano opama na kowan, pag-isa kowan. Pmasa kowan sa ayogan. Mas oman iyan. Lagid man o manga giyangkaya kowan. Pd o manga giyangkaya kowan. Aya kiyapakapag-Islam tano na go miyakaokit sa ilmo. Aya man gowani na so, sii ko manga tabligh a yakin. Aya poro na yakin, na aya man na giyangkoto a feeling ka, yakin. Ito i kapaparatiyaya ko Allah. Lagid ko feeling o kna ba. Na i kapaparatiyaya ko sorga o so naraka. Lagid ko feeling o kna ba. Giyangkoto a kapira na ashhadu an la ilaha illallah. Saksian akn a da dn a rowar ko Allah. Na aya pd a maana oto na pkhailay akn a da a Tuhan a rowar ko Allah. Aya pd a maana oto. Aya maana giyangkoto a kalima shahada na kailay. Alimul ghaibi wash shahada. Skaniyan a Allah na katawan iyan so migagayb na katawan iyan so migagayb. Na shahada. Na giyangkoto a pitharo tano a ashhadu an la ilaha illallah. Na pd a maana oto na pkhailay akn so Allah a skaniyan i Tuhan. Na so pkhailay ka, na miyaparaparatiyaya ka. A pkhailay ka. Lagid a giya microphone. Ilay tano a microphone. Na paparatiyayaan tano a giya microphone a microphone. Apiya antaa on mitharo sa giya na Armalite. Odi na Putin, na matag ko Allah a di tano paratiyaya. Kaya paratiyaya tano na yakin, mapili tano. Opama pn a bira ko a, sadn sa paratiyaya rkano sa giyangkaya kakaptan akn na Armalite, odi na Putin. Na pirmi on sa 10,000. Giyanan pagino. Apiya adn a miyaosal iman a di pagipon ka poso iyan. Matatago ko poso iyan a giyoto na ibnar. Kaya di mo rak kristal. Ati microphone a pagilian iyan na nggiraw a Putin. Pagilian. Na miyaosal iman a para na ko sa kowan. 10,000. Giyanan i kailangan tano a paratiyaya. Giyanan i kailangan tano a iman. Magailay tano sa kowan, magailay tano sa example. Opama ka giya City Hall. Na manaon siran. Siran a amay ka midnight. Sa 12 o'clock a midnight. Na pmbgay kami sa nggaga 500,000 sii ko manga adult. Na sii ko manga kowan, manga wata, na 250,000. Ogaid na aya schedule sa sabo. Na amay ka midnight. Ito na isuwan tano. Isuwan tano na kowan. Bigyan mo pa ako. Udah gede ini na kera, udah gede ini na motor, na kalala. Kalala. Na so aya maana niyan na madakl i wata, na apiya kano ini wata na piyo niyan. Ono niyan, di na kano niyan lagi mo ko 50,000. Ha? Adi ba ko wata na iyan. So aya maana niyan na so na wata iyan na kon. Ka lima kataw. Na pagkakosa ko. Ba 50 million. Gawon, mata nga sunod. Adi aya paratiyaya niyan na yakin. Tito-tito na paparatiyaya niyan a giya City Hall na pmbgay sa 500,000 ko manga adult na 250,000 ko manga. Ay, ito sa mga kapatid ko Allah. Innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. So Allah ini isa promise. Mata na tig iyan a so miyamaratiyaya a mingilbs sa manga pipiya na adn a khabolosan iran sa sorga a manga sorga Firdaus. Roo siran tatap, iran ko giya ini besiran mata. Anda i mabagr sa giyangkoto a announcement a sii ko announcement ko Allah. Ko kaparatiyaya tano. Na, ala ko man example. Ibarat ko pamana sa miyanga sa example. O, kaya di ka. Kami lagi manggolawla. Miyakasama sa second floor. So kiyapakaoma sa second floor, adi ka pili lakaw. Na miniyan sa giya bisan na bertong. Adi ko bisan sa mga elevator. Kani isuwan ka. Kaya isuwan ka na di powasa-powasa. Mata na apiya mata sa manga powasa na manga koto. Manga bebera, manga tatago, manga rok sa katiyan, na mata di pukul. Apalagi di ako. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nasu wal hijara. Alayha malaikatun ghilazun shidad, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kay miyamaratiya na palagid iyo ginawa niyo ko apoy naraka. Palagid iyo ginawa niyo na go so manga pamilya niyo ko apoy naraka, aya pd iyan na manga manosiya ko manga toros. Matatago on so manga malaikat, matatago on so manga malaikat a manga lalangit a manga babagr. Di iran dn sokaman so Allah, kisogo iyan kiran, ka iran dn sokaman so isogo kiran law. Na lagid anan. Opama so aya man na kalk tano sa apoy, lagid anan so kalk tano ko naraka. Miyakalibre tano. Insha Allah. Ilay niyo man. Sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ilay tano giyangkoto a bongkal. Giyangkoto aya man a omo paratiyaya iran. Anda i giyangkoto? So kiyathidawa sa Ghazwatul Khandaq, isa ka daw na Ghazwatul Ahzab. So kiyagobata o manga kapir sii sa Madinah. So manga kapir na mitimotimo so manga kapir ko manga Quraysh ago so manga kapir a mbalabalas sa Madinah. Taman roo sa Riyadh, sa Madinah. Ago so manga Yahudi. Tlo ago pakiyaponan. Sa Makkah ago so aya maana niyan na barang-barang a manga darpa a mlagid sa Madinah, ka pd on a Riyadh. Kiyapoon a aya maana niyan na manga sondaro na kapir na ago so manga Yahudi. Na aya kadaklan iyan a timo iran a sondaro na 10,000, 10,000 a timo iran a sondaro. Gobat iran a Madinah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyamangni sa masa ko manga sahabat. Na kagiya so Salman Al-Farisi na taga Iran. Taga Fars. Na andamanaya na manga taw a manga batalo sa kapagsidowa. Aman doni. Ay, niyo man na Iran, na di na kowan. Apo na rasa na Amerika. O, di na kowan, kowan na pamana, di ka pamana Amerika, o, di na kowan rasa. Ami aya kada siran i manga nuclear bomb. Manga Iran. Ano siran sa manga tigas. Na inimosay o Salman Al-Farisi, inimosay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a giya mlilipad sa Madinah na kalotan tano. Ago na mosakakar. A makaoma sa manga rido, na di ba kari pag so manga kolera. Di ba kari pag so manga kolera. Di ba kari pag so manga kakar. Aya kadaklan iyan a timo o manga Muslim a sondaro na 3,000, 3,000. Na so kalaban iran na 10,000. Manga sondaro. Aya kabasa o pnodoro na tig iyan a kapakay o kadaklan a sondaro a miyakaoma sa Madinah. Na mas kadaklan pn a di so intiro a taw sa Madinah a pd so babay wata. Na kiyadn iyan so manga kowan, manga Muslim. Siyempre, manga sondaro a miyakaoma na kiyadakl. Na lingid iran a Madinah. Na di ba kari pag so manga kolera. Ano aya miyanggolawla? Miyakaoma so tabang o Allah. Antonaa i tabang o Allah, antonaa i sondaro o Allah miyakaoma? Aya sondaro o Allah miyakaoma na mabaran sobra sa kowan. Signal number 5. Miyakabaran do. Na giyangkoto a ndo a sondaro o Allah na pithagay niyan so manga ridoay. Na da siran makatotona. Na apiya so manga koda iran na minik, ay, so manga koda iran. Na so manga tent iran, na aya maana niyan na so manga kasangkapan iran, taman sa ipamangni iran na langon i nawidanan. Miyababaran ko niyan roma. Oway na, antonaa i sikreto ko miyanggolawla kiyan sa. Piyakamasa na, pagantang iran ago so manga Muslim na sa timan a kara. Na giyangkaya maana sa bala a kara, roma kowan, roma tatago so manga Muslim na miyakapiyapiya siran. Miyakapiyapiya siran. Asa sa gilid o kadas, o sa miyagilid o mantay ko. Sii bo bitipo na sa bala. Aya na sa bala o Allah, sii ko manga mu'min. Giyanan. Na. Na, malo sa manga olowan. Ilay na giya o pagtatamay manga. Ino mali, mapagolo ka sa manga pagtatamay manga. Alay na. Na, kagiya, giya mo doktor o tano, paganay. Aya mbidaan tano ago so masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahabat, na minipanggo iran sa Islam. Sktano Nabi, aya kiyabaloy tano a manga Muslim na inibowat a Muslim. Na pinoratan mo ko zakat, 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 na Islam. Giyanan. Giyangkaya kowan, lagid iyo, wata tano, ari tano, aya so tano, balasan o Allah sa madakl a mapiya. Balasan o Allah sa madakl a mapiya. Sa giyangkaya roni sa sabap o Allah, promo ko paratiyaya tano, ago so sabot tano sii ko agama tano a Islam. Na kailangan na giyangkaya paratiyaya na giyangkaya sabot tano ko agama tano a Islam, na kabgan tano sa pinaka-priority. Di pinaka-priority a kabgan tano sa aya maana niyan na kowan. Attention. Concern. Niya kababalikan o manga Muslim. So, giyanan, niya tano mamagin sa oras, aya bo aya kowan, maana niyan bo na aya kowan, 4 minutes. Ha? Na ogaid na manga kowan, manga pakaiza iyo, na taman, taman. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Balasan o Allah giyangkoto a first lecturer tano, goro tano, si Al-Alim Abu Hafs Abdul Manaf Fakir Saripada. Sa giyangkaya da niyan rktano kindarainon imanto. Sa giyangkaya nadowa tano sa kabit para women Islamic seminar. Pphakainoman tano a giyangkaya pagari tano. Skaniyan i mababaloy a operation supervisor a giyangkaya MRP, PARMM Autonomous Region in Muslim Mindanao, giyangkaya si Attorney Salahuddin Torki Pagantaw. Goro a wata giyangkoto a goro tano. Ino manga nori a si Rabi, giyangkaya manga pd a, ba siran bo magadg na insha Allah na i-present iran rktano a giyangkaya